Damang dainang na hinalonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapas sada roha do pikrata dinalaho taruli hita sian hata ni Tuhan dia pala partikianon martangnya kita. Mauliate mau pasah ruang nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah. Di bata na hami puji marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Di baga sa tikir Tuhan laho taruli do hami sian hatam. Todim parbadia na madongani jalan menuturi hami. Asa mengatusi hami di hatam. Di baga sa Yesus Kristus Tuhan nai martanya kami tuho. Amin. Huria ni Tuhan na hinolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus hata ni debata. Na saur tu tonga-tonga parsaurat ta dia pala partikeno dia nek maisan buku 2 Samuel bidu 10 sada. Amuka mesian naya sada maso sa tuai 15. Asarap tajaha odo hatani Tuhan. Jadi dung salpu sa tahun jupang musetiki haboborha nia ke raja. Gabi disuruh si Daud ma si Joab doaka naposona bahendongan na ro di sado Israel. Asa disiapun na sida hala Amon. Jela ditukum huta Raba. Ale tinggal di Jerusalem do anggo si Daud. Dungi marhira botari. Ehema si Daud sian podomanna jalan berdala di atas. Tarup ni bagas ni rajai. Gabe di idama sian atas tarupi sada paropuan na maridi. Uli situtudo rupa ni paropuani. Dungi disuruh si Daud ma suruan na asa ditakasi pangalaho ni paropuani. Gabe di halak ma da si Batseba doi boru ni si Eliam jolma ni si Uria margaheti. Jadi disuruh si Daud ma suruan na mangalap nasida. Jadi dung sah nasida tujulona laos diakupi mana sida modong. Alai dung manguras nasida sian haramunoni muli mana sida tujabuna. Hape dung gabe-gabian paropuani disuruh ma suruan na pabotohos satu si Daud. Ni nama nunga gabe-gabian au. Dungi disuruh si Daud ma suruan na manonahon tu si Joab. Suruh tu au si Uria marga heti. Jadi disuruh si Joab ma si Uria manopo si Daud. Jadi dung saat si Uria tu jolona disukuni si Daud ma ibana taringot tu sonang. Ni si Joab dohot taringot tu sonang ni akka parangan nai. Dohot taringot tu sonang ni humusoni. Dungin do si Daud ma tu si Uria. Tua maho laho muli tu jabum jalaburi pakmu. Jadi dung ruar si Uria sejabu ni rajai. Ihuk masian pudina si lehon sian rajai. Ape modum do si Uria dilabung pitu ni bagas ni rajai. Rap do saluh naposon ni tuanna. Jalang tuat ibana muli tu jabuna. Jadi di bari tahun halak matu si Daud songonon. Dang tua si Uria laho muli tu jabuna. Dungi do si Daud ma tu si Uria. Dana bura horosian perdalanan. Buasa so tuat holaho muli tu jabu. Alaini na si Uria mamadok si Daud. Garipoti parpadanani tole Israel do Juda maringan di bagasat akka udung-udung. Jala tuaku si Joab rodiaka naposo ni tuaku marsaro manakas di ladang. Tung olo maau masuk tu jabuku laho manga do minum. Jala modum rap dohot julmakku. Songo sitong nana mangolu ho. Mangolu do todim. Mono tung olo au mabah songoni. Dungin ni nasi Daud ma madok si Uria. Tinggal di sodo peho nang sa Darion. Marsogo pehu suruh mulak. Jadi tinggal masih Uria di Jerusalem di nasadari doh marsogo nai. Dungi di otang si Daud ma ibana. Asamanga dia depan na jala minum. Pola mabuk ibana di bahen. Alai bo dari nai ruar ma ibana lahu modum tupo domanna. Rahab dohot akka na poso na
na poso ni tuan na jaladang tuat ibana laho muli tu jabuna. Tole madugo na imuse di surat si Daud masa da surat tu si Joab. Jala si Uria panongosan na dibahin. Yahata ni surati oddo. Patong kamu masih Uria tukan na sumobu marporang. Jala lumidda kamu sian pudina. Sahona ibana laos mate ido yang gosahana. Dihita salu na kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus duku jahat turpu jamita nasahat tuhita di apala partikeno gabe taringo doau tupadohan ni siahok ditiki gabe gubernur ibana di DKI. Yado adong sada suku-suku manukut tu imana dia do tumagon manang dia do utabo di lalaho gabe ima gubernur do manang gabe pengusaha alai do ibana ma gabe gubernur jala di suku mamu senang buasa ima utabo di roham gabe gubernur di do ibana ma mangalusi memang bahasa Indonesia do alai bahasa Batak na songonom ma mono gubernur au adong ima penguasa au gabi adong do ima dalaku adong do powerku adong do kekuasa aku mangurupi akanagale amanuru asai madurupi akanagale nomor 8 molo hurajumia manginang kuasa yang dimiliki oleh seseorang sebenarnya harus diperuntukkan iko dipakyon do mangurupi akanagale iko dipakai do ima huasoi maban hadumao dia kahumaliang na. Alaya manginang nahinolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Diturpu jamita nasa tuita dia pala partikianon adul situtudo huaso na nileon ni debata tu si Raja David. Debata do memilih si Raja David gabi partogina di tonga-tonga ni bangso ni debata. Alai molo di bagasan turpu jamitata dia pala partikianon manibil do si Raja David. Dipakai ibana do huasona mangulah dosa. Dipakai ibana do huasona mangalaku. Dipakai ibana do huasona majeheon ima si Uria. Takas do yang manginang tabereng di bagasan turpu jamitata. Didok dia na perjolo adong do sada-sada tiki masa parporangan. Borhak do akaparangan ni si Raja Daud termasuk masih Uria. Laumar porang mangalo bangso na asing. Molo didok iso mangalo bangso Amon. Alai di sada-sada tiki. Dung hehe si Raja David sian podoman na. Dang boy diradoti ibana si malolong na di bereng ibana ma. Sada parapuan na margor si Batseba. Jolma ni naposona, jolma ni si Uria. Gebe tubuh ma lomo ni roha di ibana. Disuruh ma parangan na majo. Gabe dilakupi ibana ma si Batseba. Dipakai ibana do uhasona mangalaku. Dako lang sahat tu siya manginang. Takas do musenang tabereng. Namartahi si Raja David. Manutupi akadosana martahi ibana. Nang pamatehon ima si Uria. Marhite-hite parporangan. Tulus do tahinay. Mate do si Uria. Di bagasan parporangan. Alia manginang nelonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo tajaha. Uduk ni jamita na saat tuhita dia pala partikeno di bidu 12. Rodo na poso ni debata sinatan paingoton pangalahon ni si Raja David nang manibli sa lomo ni rohani debata. Manol soli bagi do si Raja David muba do ibana. Ale anggoy madibidu 10 sada nagabe turpu jamitata amang inang takas do di pasahat takas do boy pamanatota huaso na pinaken ni si Raja David majeheon mangulaun akadosa. Dan ini sangat menarik
molo ima tabuaton di bagasan kaparongolota. Jujur hita manginang. Di parngolo si sonario di negara tope gudang do akan masa na mamakai huasona. Mangula dosa. Salah satuna pemecatan ketua KPU jadi pecat ala nama ngalakup dipakai banang huasona. Tabereng musenang di negara tobe mantan menteri pertanian natong ima memakai huasona manibil siya dalan ni debata siyan aka aturan gabe korupsi ibana tartakup ibana ragam do pemusenang nabuy tapamana nabuy taparoahon di negara ton na memakai huaso gabe mardosa ale ahado neneng rajumat tamanginang damang dainang nelonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Jami taon nang takas pasahat tuhita ganuk marsada-sada dung di sesa Yesus Kristus. Manang Yesus Kristus mamakai wasona. Lahu manesa dosata. Lahu paimbaruok kita asa unang dirajai dosai behita. Alai asa bui tarajai asa gabe debatan nama ngarajai dirit. Kristus mempergunakan powernya, kekuasaannya untuk menyelamatkan dan menebus kita. Maka orang yang percaya, jol mana porsia di bagasa Tuhan Yesus Kristus, iko dipakai ma huasona, patudun hadumaon, iko dipakai ma huasona, pasonakot akka humaliang, iko dipakai ma huasona, mangulan akalomoni rohani debata. Ketika Tuhan memberikan kepercayaan yang baik, yang lebih kepada kita dibandingkan orang lain, maka sesungguhnya Tuhan menginginkan kita menjadi perpanjangan tangannya untuk menolong, menopang, menuntun orang lain untuk mendapatkan kesejahteraan. Unang pakai hamuna manginang, huaso na adong dihamunay, gabidala muna manibil shalom ni rohani di bata. Kurian na nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Na mangihot, na boy ima berengot ta senhatan di Tuhan di apala partikyanon. Jala odo na jut taulahon. Songo si Raja David. Dosa gabi makukupi dosa. Mardosa si Raja David na mangalakup ibana. Dihukupi ibana mamusenang dosa nai. Marhite-hite na martahi bana pamatian imasi Uria. Dia tong ibana boy holipin sa nadopan di debata. Maka kita juga sering sekali demikian. Sering sekali molo nunga mardosa hita margabus isarana. Taulah mamusenang mangukubi gabuso gabus. Ali tak hasil gabus. Ali ni amang inang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Molo nunga dirajai debata hita di bagasan Yesus Kristus. Nunga di sesa Yesus Kristus dosata. Maka yang harus kita lakukan tidak lagi dosa menutupi dosa. Tetapi ini saatnya kita meninggalkan dosa. Molo sonari hoam amanginang mardosa. Di bagasan ngolu. Di bagasan akaulamu. So maho mardosa. Pau baroham. Unang be ulahon dosay. Ala nadang diigil debata. Jaladang adong dosa. Nahulip sa nadupan di debata. Raja Daud. Mungkin dia bisa membohongin semuanya. Mungkin dia bisa menutupi segala dosanya. Dari orang lain. Alay sa debata adang adong nahulip. Iko sadar do ita di siya manginan. Alani unang behita mangulahon dosa. Di bagasan na kaparangolonon. Na patuluhod jala na parpuri sa hali. Siyanhatan ni Tuhanon nang takas rajumatta. Molo nunga di sesa Yesus Kristus dosata. Nunga gay paniak kita di raja ni debata. Ikot palwasotta do debata na mga raja hadiryotta. Daud ketika Tuhan pilih menjadi raja di tengah-tengah bangsa itu. Maka yang mengendalikan seluruh kehidupan Daud adalah Tuhan. Tetapi di dalam perikop kita ini, Daud membiarkan dirinya dikendalikan dirinya.
hadirionna di pangasan ibana. Gabi mardosa ibana. Alini amanginang, unang beta pangasahon hadiriotot. Unang beta pangasahon ibarat na akka pardagingot ta si malolong ta nasanadong di kita. Nagabi mga raja kita. Alay ko palosot ta nama debata di bagasan Yesus Kristus na mga raja ngulutot. Na mga raja si malolong ta. Na mga raja pikirat ta. Na mga raja pamangat ta. Na mga raja salu nangulut ta. Molo debata na mga raja hita. Dang betar tutuk kita ala ni dosa. Alay molo dirita do na mga raja hita. Pasti mardosa do hita. Alini amanginang ingot tamu nama. Songo si Raja David. Ala na iba na mga raja hadirion na. Mardosa bemana. Alini unang besongo ni hita. Tarajay madirita di bagasan Tuhan. Jala tapalos madibata mga raja hadiriot ta. Ganuk marsada-sada. Asa unang marlau dosa behita. Amen martanya kita. Moliate mahu pasah roa nami tuho ale di bata nami di bata Jehovah. Didenggan di basam di asini roham. Na totong dilehom tu bagasa ngolu nami. Taruli situ tuduh kami Tuhan marhite hite hatamon. Ajari kami, togu kami, maka ngolun hatamon di bagasa ngolu nami sigano pare. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu hita.